Piątek, nie? To jest dzień, który bardzo dużo ludzi bardzo go lubi, bo wtedy mogą się zerwać ze smyczy i pójść zachlać mordę. A na następny dzień, jak pcie przeciwne obudzą się z dziwnym smakiem w ustach, a panowie z spodniami gdzieś w okolicach kolan to nie wiedzą co się dzieje, ale piątek był, można się było zresetować po ciężkim tygodniu, zalać mordę, no tak, mordę. Albo ryja ewentualnie. No, to ogólnie wszystko w porządku. I no, to jest taki dzień zerwania się ze smyczy, nie? Takie tam gimnazjalna młodzież bardzo to lubi, bo można się upierdolić jak wierzę i nie ma większych konsekwencji, bo przecież piątek. Piątek to taki magiczny bardzo dzień w tygodniu, a ja osobiście bardzo też lubię piątki. Ale ja mordy nie zalewam, bo nie lubię. I życzę wszystkim miłego piątku, zachlanego jak się da i soboty i niedzieli na otrzeźwienie.